ເອົາເຊີນພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ໃດຊິໄປຂໍບຸນຂໍໃຫ້ຊາບເທື່ອໃດກໍເຊີນ. ກາບນະມັດສະການພະເຖຣານຸເຖຣະ ກາບຫຼວງສະເດັດເຈົ້າຟ້າຍິງດາລາວັນສະຫວ່າງ ແລະ ພະຍາຕິວົງທຸກໆລາຊະວົງ ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍ ທ່ານຜູ້ມີກຽດທຸກໆທ່ານ. ມື້ນີ້ກໍເປັນອັນວ່າຄະນະກຳມະການສ້າງຕັ້ງອະນຸສອນສະຖານຂອງພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ກ່ອນອື່ນໝົດຂໍກາບໄຫວ້ພະສົງທຸກໆຮູບທີ່ໄດ້ມີເມດຕາທຳ ແລະ ໄດ້ມາເປັນເນື້ອນາບຸນໃນມື້ນີ້ ເພື່ອປະກອບພິທີທາງສາສະໜາ ອຸທິດບຸນກຸສົນໃນດວງພະວິນຍານຂອງພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ. ຂໍຂອບໃຈມາຍັງທ່ານຍິງທ່ານຊາຍ ພຸດທະສາສະນິກະຊົນທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມໃນບຸນຂອງພວກເຮົາໃນມື້ນີ້. ກ່ອນອື່ນໝົດເນາະ ຂ້ານ້ອຍຂໍເຊີນປະທານ ທ່ານ ພີລະພັນ ພູນສະຫວັດ ກ່າວບາງສິ່ງບາງຢ່າງ. ຂ້ານ້ອຍຂໍເຊີນ. ຂໍນ້ອມນະມັດສະການພະເຖຣານຸເຖຣະທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ຂັບໄຫວ້ ກາບຫຼວງສະເດັດເຈົ້າຍິງດາລາວັນສະຫວ່າງ ຮຽນພະຍາຕິວົງ ທ່ານປະທານ ຜູ້ຕາງໜ້າສະມາຄົມອົງການຈັດຕັ້ງ ທ່ານຜູ້ມີກຽດທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ນັບຖື. ພວກຂ້ານ້ອຍອົງການສ້າງຕັ້ງອະນຸສະຖານພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ພ້ອມດ້ວຍໝູ່ເພື່ອນສະມາຄົມ ຂໍຂອບໃຈເປັນຢ່າງສູງນຳສະເດັດພະຍາຕິວົງ ນຳທຸກໆທ່ານ ທີ່ໄດ້ມາບຳເພັນກຸສົນ ແລະ ລະລຶກເຖິງດວງພະວິນຍານຂອງພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ແລະ ເປັນໂອກາດທີ່ຈະສະແດງຄວາມຮູ້ບຸນຄຸນຕໍ່ພະອົງ. ວັນເວລາໄດ້ຜ່ານໄປໄວແສນໄວ 1975 ເຖິງປີ 2225 ປີ 2025 50 ປີ ຊຶ່ງພົນລະເມືອງລາວສ່ວນໜຶ່ງໄດ້ອົບພະຍົບອອກຈາກບ້ານ ມາຂໍອາໄສຢູ່ຖິ່ນຖານທີ່ມີມະນຸດສະທຳອັນແທ້ຈິງ. 50 ປີ ຊຶ່ງພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ໄດ້ຊົງເສຍສະຫຼະພະລາຊະບັນລັງ ຊົງເສຍສະຫຼະຍົດຖາບັນດາສັກຈົນໝົດສິ້ນ. ພະອົງໄດ້ກັບກາຍມາດຳລົງຊີວິດເປັນລາຊະດອນທຳມະດາສາມັນ ເໝືອນດັ່ງປະຊາຊົນທົ່ວໄປ. ຄວາມກ້າຫານ, ຄວາມເດັດດ່ຽວຍຶດໝັ້ນ, ຄວາມເສຍສະຫຼະ, ຄວາມມີສິນທຳ, ຄວາມມີອະໂຫສິກຳຂອງພະອົງ ແມ່ນຕົວຢ່າງ, ແມ່ນບົດຮຽນ, ແມ່ນມໍລະດົກອັນປະເສີດ ແລະ ກໍບໍ່ມີສິ່ງໃດຈະມາວັດແທກໄດ້. ໃນຕະຫຼອດຊີວິດຂອງພະອົງທີ່ຜ່ານມາ, ພະອົງໄດ້ພະຍາຍາມສ້າງຄວາມໝັ້ນຄົງໃຫ້ບ້ານເມືອງ ເພື່ອຄວາມສະຫງົບສຸກຂອງປະຊາລາຊະດອນ, ເພື່ອຄອບຄົວ. ພະອົງໄດ້ສ້າງໃຫ້ມີຄວາມຊື່ສັດ, ໃຫ້ຮູ້ຈັກຄຸນຄ່າຂອງກຽດ ແລະ ສັກສີ, ບໍ່ເຫັນແກ່ຕົວ. ພະອົງໄດ້ສ້າງປະຫວັດສາດໃນການເສຍສະຫຼະອັນໃຫຍ່ຫຼວງ. ອະນຸສອນສະຖານຂອງພະອົງທີ່ປະທັບຢູ່ສາລາອົງຄຳແຫ່ງນີ້ ບໍ່ພຽງແຕ່ສະແດງເຖິງຄວາມຊົງຈຳເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງມີຄວາມເຄົາລົບນັບຖືອັນສູງສົ່ງຕໍ່ພະອົງ, ມີຄວາມສາມັກຄີ ແລະ ຍຶດໝັ້ນຂອງຊາວລາວອົບພະຍົບ. ເຄິ່ງສະຕະວັດຜ່ານໄປ, ຄວາມຈື່ຈຳຫຼົງລືມກໍເກີດມີຂຶ້ນ, ກໍເປັນຂອງທຳມະດາ, ເປັນໄປຕາມທຳມະຊາດ. ແຕ່ຝູງຂ້າພະບາດຕັ້ງແຕ່ມື້ພັດພາກຈາກບ້ານມາ ບໍ່ເຄີຍຫຼົງລືມ, ຍັງຍຶດໝັ້ນໃນຄວາມເປັນລາວ, ຍັງເຄົາລົບ ແລະ ຂັບໄຫວ້ພະພຸດທະສາສະໜາ ຕາມຄຳສັ່ງສອນຂອງພໍ່ແມ່, ຂອງຄູບາອາຈານ, ຍັງຊື່ສັດ ແລະ ນັບຖືພະອົງ, ອົງປະມຸກຂອງຊາດ, ຍັງນັບຖືພະລາຊະບັນລັງ ລ້ານຊ້າງຮົ່ມຂາວສະເໝີມາ. ຝູງຂ້າພະບາດຂໍວິງວອນໃຫ້ພະບາລະມີຂອງພະອົງ ຈົ່ງໄດ້ມາສືບຕໍ່ເປັນແສງສະຫວ່າງນຳພາລູກຫຼານ ໃ ໃຫ້ໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດໃນອະນາຄົດດ້ວຍ. ຂໍໃຫ້ພະບາລະມີກຸສົນທີ່ພະອົງໄດ້ຊົງບຳເພັນມານັ້ນ ຈົ່ງຄ້ຳຊູພະດວງວິນຍານຂອງພະອົງ, ຂອງອົງອັກຄະມະເຫສີ ແລະ ພະບໍລົມວົງສານຸວົງທຸກພະອົງ ໃຫ້ໄດ້ໄປສະຖິດໃນແດນສຸຄະຕິທິບພະວິມານ ດັ່ງພະປະສົງທຸກປະການດ້ວຍເທີ້ນ. ສາທຸ ສາທຸ ຂ້ານ້ອຍ. ຕໍ່ໄປຂໍມອບໜ້າທີ່ໃຫ້ແດ່ມັກຄະທາຍົກ ທ່ານຄຳໄຊ ວຸດທິສີສົມບັດ ດຳເນີນພິທີທາງສາສະໜາ. ເພື່ອຈະໄດ້ເລີ່ມພິທີທາງສາສະໜາ ຂໍໃຫ້ປະທານ ເຊີນປະທານໄປໄຕ້ກຽນເລີ່ມພິທີຊະ. ຂໍກາບນະມັດສະການຫຼວງພໍ່ສົມເດັດພະອຸບາລີເມທິຈານ ພ້ອມດ້ວຍພະເຖຣານຸເຖຣະທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ກາບໄຫວ້. ຂ້າຫຼວງເຈົ້າຟ້າຍິງດາລະວັນສະຫວ່າງ ພ້ອມດ້ວຍພະຍາຕິວົງ ລາຊະວົງລ້ານຊ້າງອົງຄາວ ຂ້າຫຼວງທຸກໆລາຊະວົງ ຮຽນທ່ານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ແລະ ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍພຸດທະບໍລິສັດທັງຫຼາຍ. ໃນມື້ນີ້ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ມີເຈົ້າຟ້າຍິງດາລະວັນສະຫວ່າງ ພ້ອມດ້ວຍພະຍາຕິວົງ ລາຊະວົງລ້ານຊ້າງອົງຄາວ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະກຳມະການ ໄດ້ພ້ອມພຽງກັນມາທຳພິທີ ເພື່ອຈະໄດ້ຖວາຍສັງຄະທານ ຖວາຍອຸທິດໃຫ້ແດ່ດວງວິນຍານຂອງພະບໍລົມວະເສດຖະຂັດຕິຍະສຸລິຍະວົງສາ ພະມະຫາສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ເຈົ້າຟ້າແຜ່ນດິນລາວຕໍ່ໄປ. ສະນັ້ນກໍຂໍໃຫ້ດວງໃຫ້ເພິ່ນທີ່ພະອົງໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ໄປສູ່ປະລະໂລກເບື້ອງໜ້າໄປແລ້ວ ຈຶ່ງຂໍໃຫ້ອັນເຊີນດວງວິນຍານຂອງພະອົງຈົ່ງໄດ້ຮັບຮູ້ ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາສາທຸການຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ ນັບບັດນີ້ໄດ້ຂໍສາທຸ ເອົາ ຕໍ່ໄປຂໍເຊີນຍາດຕິພີ່ນ້ອງພ້ອມກັນປະນົມມືຂາບພະລັດຕະນະໄຕນຳກັນ ຂໍເຊີນຂາບ. ເອົາ ເຊີນພີ່ນ້ອງພ້ອມກັນໄຫວ້ພະນຳກັນ. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ saddhā vācasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ຍຸລາ ເທບຍຸດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນຍັກຍ້າຍຢູ່ໃນໝູ່ໄມ້ໄຜ່ພະນອນ ທີ່ຂອບເຂດປະເທດຝຣັ່ງເສດ ມີນະຄອນປາຣີເປັນເຄົ້າ ພ້ອມທັງເຈົ້າມະຫາສັກເມືອງ ຜີສີສັງສໍ ອິນພົມຍົມມະລາດ ເທວະບຸດເທວະດາ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ທີ່ປົກປັກຮັກສາວັດເວລຸວະນາຮາມທີ່ນີ້ ພວກຂ້າຂໍອາຣາທະນາມາເປັນສັກຂີເປັນພະຍານ ມາຮັກສາສິນຟັງທຳ ໃນງານທຳບຸນ ເພື່ອຈະໄດ້ກອງທຳຖວາຍກອງບຸນ ອຸທິດໄປໃຫ້ແດ່ດວງວິນຍານຂອງພະອົງບໍລົມພະເສດຖາ ຂັດຕິຍະສຸລິຍະວົງສາ ພະມະຫາສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ພະເຈົ້າແຜ່ນດິນລາວ. ສະນັ້ນກໍຂໍອາຣາທະນາອັນເຊີນເທບພະເຈົ້າເຫຼົ່າເທວາ ຜູ້ມີຫູທິບຕາທິບ ຈົ່ງຊ່ອຍສົ່ງຂ່າວໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງພະອົງ ຈົ່ງໄດ້ຮັບຮູ້ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາສາທຸການຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ ແດ່ກໍຂ້າເທີດ. ສືບຕໍ່ພ້ອມກັນນະ ສະມາທານສິນຫ້າ. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ຂໍໃຫ້ພະອົງໄດ້ຊົງສະຫວ່າງຂອງຍາດໂຍມສາທຸ ແລະ ທ່ານຜູ້ມີກຽດ ທ່ານມີການສາທຸ ທ່ານຜູ້ມີສັດທັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ຖືວ່າເປັນວັນສຳຄັນວັນໜຶ່ງ ທີ່ໄດ້ສົມປະກອບເປັນວັນ ແລະ ຕະຫຼອດເຖິງ ແລະ ຕະຫຼອດເຖິງວັນຂອງຜູ້ກໍໄດ້ສະຫວັນນະຄົດໄປແລ້ວ ພວກເຮົາໄດ້ມາທຳບຸນອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນໄປຫາພະອົງທ່ານ ຂໍໃຫ້ໄດ້ຮັບໂມທະນາສາທຸການຮັບສ່ວນແຫ່ງບຸນນີ້ຕາມຄວາມປາດຖະໜາເດີ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຕັ້ງໃຈຮັບສິນຫ້າ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante. ເຊີນຍາດພີ່ນ້ອງຍົກເຄື່ອງຕັກບາດເດີ ຂ້ອຍຂໍເຊີນວ່ານະໂມສາມເທື່ອ ລໍຕາມເລີຍ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Okāsa mayaṃ bhante bhojanānaṃ sālīnaṃ sabbhuvaṃ sabbadaṃ paccayaṃ parisuddhaṃ buddhagasaṅghaṃ piṇḍapātaṃ karohotu. ວັດຖຸທານ ຊຶ່ງມີເຂົ້າຂາວ ເຂົ້າຕົ້ມ ເຂົ້າໜົມ ຜົນລະໄມ້ ປັດໄຈເສນາທານ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ມີຫຼາຍບໍ່ນ້ອຍ ບໍ່ຂາດຂ້ອຍໝອງມົວ ຍົກໃສ່ຫົວທານທອດ ຈິດໃຈປອດເຫຼື້ອມໃສດີ ຂໍໃຫ້ພະແມ່ທໍລະນີຈຳຈື່ ໝາຍຊື່ໄວ້ທຸກອັນ ນາຍກຸມພົນກຸມພັນທັງສີ່ ທຸກທີ່ພໍ່ມີຜົມ ຂໍໃຫ້ມາສົມ ຂອງທານຄຸນຄ່າ ຂໍໃຫ້ເຖິງຊັ້ນຟ້າ ແລະນິລະພານ ຂໍໃຫ້ບິນທະບາດອັນນີ້ ຈົ່ງເປັນເຄື່ອງບູຊາ ແດ່ຄຸນພະລັດຕະນະໄຕ ນ້ອມນຳບຸນກຸສົນ ອຸທິດໄປໃຫ້ຜູ້ມີພະຄຸນທັງຫຼາຍ ມີບິດາບັນດານເປັນຕົ້ນ ເຈົ້າຟ້າມະຫາກະສັດ ພະອົງບໍລົມເສດຖາ ຂັດຕິຍະສຸລິຍະວົງສາ ພະມະຫາສິລິສີສະຫວ່າງວັດທະນາ ເຈົ້າຟ້າແຜ່ນດິນລາວ ພ້ອມດ້ວຍປູ່ຍ່າຕາຍາຍ ຍາດຕິກາວົງສາ ຄູພາສາອາຈານ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ເຈົ້າບຸນນາຍຄຸນ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ແລະ ສັບພະສັດນ້ອຍໃຫຍ່ ທີ່ເກີດແກ່ເຈັບທຸກ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍ ຢູ່ໃນວັດຕະສົງສານນີ້ ດ້ວຍກັນໄດ້ໂຄຄາເທີ້ນ. ຂໍເຊີນຜູ້ໄຟຜູ້ອົງໄປໄຕ້ທຽນເດີ ໄຕ້ທຽນຂອງຄຸນ. bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayatubhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayamahāmaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. ມີຜູ້ໃດຢູ່ໃກ້ຫັ້ນໄປຊ່ອຍເບິ່ງທຽນໄຟເດີ ເດີ ຜູ້ໃດວ່າງຜູ້ຊາຍເດີ ໄປເບິ່ງທຽນ ໄອ້ເບ ວັນນີ້ໄອ້ເບໄປຊ່ອຍເບິ່ງຫັ້ນ security ນຳໄຟຫັ້ນ ນັ້ນ ນັ້ນ. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca. Buddhapūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna jitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tan tesaṃ maṅgalamuttamanti. ใส่บาตรเด้อ โยมทั้งหลายพากันไปใส่บาตรเด้อ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā do tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ sudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ taṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tante jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā yamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo ṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamo Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ kiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ vena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā galā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā tu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo etena saccena suvatthi hotu. อันนี้ไปช่วยเก็บ ไป ว่าเราใส่ ເຂົ້າຂຶ້ນມາເດີ້ ມາເດີ້. ริ ເຊີນພີ່ນ້ອງປະຈຳທີ່ຄືນເດີ ຄະນະເດີ ເຊີນພີ່ນ້ອງເຂົ້າປະຈຳທີ່ຄືນ ເພື່ອຊິໄດ້ນຳພິທີທາງສາສະໜາຕໍ່ໄປນະ. ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຊິເປັນການບັງສຸກຸນຖວາຍກອງບຸນ ໃຫ້ຂໍເຊີນທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໃຫ້ເອົາຜ້າໄຕຈີວອນ ເອົານັ້ນທີ່ຢູ່ຫັ້ນໄປຕັ້ງໃຈເອົາໄວ້ເດີ ຄະນະເດີ. ຂໍເຊີນ ເພື່ອຊິໄດ້ເລີ່ມພິທີ ແລະ ຍັງມີສົງປ່ອຍມາຍາມໃນນີ້ໃຫ້ເຂົ້າໃຈ ແລະ ຜູ້ໃດຫັ້ນບໍ່ ພວກທາງພີ່ນ້ອງທາງນອກຍາດໂຍມມາຫັ້ນ ກໍຈະເອົາວາງໄວ້ທາງໂຕະທາງໜ້ານີ້ເລີຍ. ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຂໍເຊີນຍາດພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາພ້ອມປະຈຳທີ່ເດີ ເພື່ອຊິໄດ້ເລີ່ມພິທີທາງສາສະໜາ. ຂໍເຊີນ. ກໍຈະມາເວົ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເອົາແຮງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າໃຫ້ພວກກຳມະການຢູ່ທາງນັ້ນ ເພິ່ນຊິໄດ້ ຜູ້ຊິມາວາງຜ້າໄຕຫັ້ນ ຂໍຕຽມເດີ ຄະນະເດີ ເພິ່ນຊິໄດ້ເລີ່ມ. ຂໍເຊີນພ້ອມກັນ ຊິໄດ້ຕຽມໃຫ້ ຂໍເຊີນພວກນັ່ງປະຈຳທີ່ ແລ້ວກໍຊິຕໍ່ໄປໄດ້ກ່າວຄຳຖວາຍສາກ່ອນ. ຂໍເຊີນພີ່ນ້ອງຕໍ່ໄປຕັ້ງໃຈເດີ ຄະນະ. ເອົາ ຂໍເຊີນວ່ານະໂມສາມເທື່ອ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ຍົກຜ້າໄຕຂຶ້ນເດີ. Imāni mayaṃ bhante ticīvarāni paṃsukūla bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ticīvarāni paṃsukūla saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍຜ້າໄຕຈີວອນ ບັງສຸກຸນ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແດ່ພະສົງ. ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບຜ້າໄຕຈີວອນ ບັງສຸກຸນ ກັບເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ. ອີກປະການໜຶ່ງ, ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍຖວາຍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນໃນວັນນີ້ ອຸທິດໄປໃຫ້ແດ່ດວງວິນຍານຂອງພະອົງບໍລົມເສດຖາ ຂັດຕິຍະ ສຸລິຍະວົງສາ ພະມະຫາສີສະຫວ່າງວັດທະນາ. ຂໍໃຫ້ດວງພະວິນຍານຂອງພະອົງຈົ່ງຮັບຮູ້ ແລະ ໄດ້ຮັບຊາບ ໄດ້ສະເດັດມາອະນຸໂມທະນາສາທຸການ ຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ໃຫ້ສຳເລັດຕາມຄວາມປາດຖະໜາຂອງພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ບໍ່ຂາດເທີດ. ເອົາໄປວາງໄວ້ໃສ່ສີເດີ ເພິ່ນຊິໄດ້ນິມົນ ວາງໄວ້ທີ່ໂຕະ ພວກກຳມະການໄປວາງໄວ້ທາງໂຕະພີ້ເລີຍເດີ. ເອົາໄປເລີຍ ໃຫ້ທຸກ ຂອງທຸກແມ່ກໍວາງໄວ້ຫັ້ນເລີຍກໍໄດ້ເດີ ທຸກແມ່ເດີ ວາງໄວ້ກອງບຸນໃຫ້ແມ່ ໃຫ້ທຸກແມ່ເພິ່ນວາງກ່ອນ. ทิศ เชิญทุกคน ให้ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ระวังสายสิญจน์เด้อ ผู้ใดไปทางพุ้นเฉพาะทางพุ้นเด้อ เอามานี่ก็ได้ เอาประตูไปทางพุ้นเด้อ นั่นเด้อ ทางสองมันได้เด้อ ผ้าไตรไปวางบ่อนเดียวกัน เพิ่นสินุ่งสายสิญจน์มาให้พระสงฆ์ เพิ่นสิสืบทรัพย์ของตระกูล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ dhammaṃ ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsetano okāsa ārādhanaṃ karoma. ก็ขอให้พระสงฆ์เจริญสุข บังสกุลพระไตรปิฎกที่มาถวายแล้วเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. Sādhu. ผู้ใดไต่เตียน มาเข้าพระพุทธเด้อวันนี้เด้อ ຕໍ່ໄປກໍຊິໄດ້ຖວາຍພະເຂົ້າບູຊາກ່ອນນະ. ໄປໂປຍຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນຈັບເລີຍ ໄປພ້ອມກັນ. ເອົາ ຕໍ່ໄປຊິໄດ້ຖວາຍພະເຂົ້າພະພຸດສາກ່ອນນະ. ໃຫ້ໂຍມຊິໄປບໍ່? ຜູ້ໃດໄປພ້ອມໄປ ໄປໄໝ? ໄປຢູ່ ໄປທາງນີ້ກໍໄດ້. ເອົາ ຂໍເຊີນວ່ານະໂມສາມເທື່ອພ້ອມກັນກໍໄດ້ ໃຫ້ເວົ້າຕາມ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ supabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Ayaṃ pūjā mama dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍບູຊາພະເຂົ້າທິບ ແດ່ຄຸນພະລັດຕະນະໄຕ ມີພະພຸດທະເຈົ້າເປັນຕົ້ນ. ຂໍການບູຊານີ້ຈົ່ງນຳມາເຊິ່ງຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ຊື່ນ ເວົ້ານຳ ເວົ້າພ້ອມຕາມກັນ. Imāni etāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho. Imāni etāni piṇḍapātāni bhattāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພ້ອມດ້ວຍພັດຕາຫານ ແລະ ເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແດ່ພະສົງ. ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພັດຕາຫານ ແລະ ເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ. ອີກປະການໜຶ່ງ ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນທີ່ໄດ້ກະທຳໄປແລ້ວນີ້ ຖວາຍອຸທິດໄປໃຫ້ແດ່ດວງພະວິນຍານຂອງພະອົງບໍລົມພະເສດຖາ ຂັດຕິຍະສຸລິຍະວົງສາ ພະມະຫາສີສະຫວ່າງວັດທະນາ. ຂໍໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງພະອົງຈົ່ງຮັບຮູ້ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາສາທຸການ ຮັບເອົາສ່ວນບຸນນີ້ໃຫ້ສຳເລັດຕາມຄວາມປາດຖະໜາຂອງພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ຂໍຂ້າເທີ້ນ. ເຊີນພີ່ນ້ອງພ້ອມກັນຄາລະວະພະລັດຕະນະໄຕນຳກັນ. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕໍ່ໄປເຊີນຕັ້ງໃຈຮັບພອນຍາດທຳເດີ້. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānapūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Sādhu. ຂໍເຊີນຜູ້ໃດແຂງແຮງໄດ້ໄປຍົກຂັນນ້ຳມົນເດີ ຂ້າງໃນເດີ ຂັນນ້ຳມົນ. ຜູ້ໃດໄປຍົກຂັນນ້ຳມົນແດ່ ໄອ້ແຂກໄປ ໄອ້ແຂກ ເຊີນໄອ້ແຂກ. ນຳຂຶ້ນໄປແຂກ ແຂກ. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu, sādhu, sādhu. ຜູ້ໃດໂຄສົກຊິເວົ້າຕໍ່ກໍຂຶ້ນໄປຖືຂັນນ້ຳມົນຢູ່ກໍໄດ້ ເປັນຫຍັງຊິ ຜູ້ວຽກກໍວຽກຫຼາຍແທ້ເດ້. ກໍເປັນກຽດອັນວ່າຈົບພິທີທາງສາສະໜາ ກໍຂໍອະນຸໂມທະນານຳທຸກທ່ານ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ພ້ອມພຽງກັນມາອະນຸໂມທະນາທຳບຸນໃນວັນນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຈົ່ງໄດ້ປະສົບແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມສະຫວັດດີຕໍ່ໄປໃນອະນາຄົດຂ້າງໜ້າ ໃນຂໍໂອກາດເທີ້ນ.